Kamu ngapoi? Gawe, kamu mano gawe, gawe. Kamu mana duduk-duduk depan IP bae. Aku tuh gaji kamu pakai sembako. Biar kamu begawe. Bisnis aku lagi turun ini. Pak. Cak mano kito kemarin ekspor ke Uganda, dak nyampe-nyampe. Wong Uganda lah nelpon mano barang kito. Aku gaji kamu tu lah 10 kali gaji Ronaldo. Kamu masih belum cukup. Kamu capek, ngantuk, Ngantuk. Lesu, kurang bertenaga. Dak semangat. Bapak ada solusinya. Nah, ini solusinya. Susu My Bio, susu dengan kolostrum untuk meningkatkan daya tahan tubuh. Jadi tubuh kita lebih semangat untuk beraktivitas sehari-hari. Nah, sekarang kamu minum ini, ini untuk hari ini untuk gratis. Tapi agek kamu bayar, potong gaji, oke? Nah, Susah minum. Pak. Susu My Bio. Ini susu berkolostrum tinggi untuk daya tahan tubuh. Kan lagi musim ini sekarang kan, musim penyakit kan? Iya. Jadi susu ini pacak buat semangat lagi, Pak? Iyolah, Man. Susu ini yang bikin buat kita bisa bikin kita semangat. Oh. Daripada kau minum air beras terus kan? Oh, iya, Sekali-sekali kau minum susu mahal. My Bio, Pak. Untuk kau aku tambah sikok lagi. Iya, Pak. Ini untuk kau umroh lagi. Oh, iya, Pak. Ini bisa untuk umroh sama haji. Bapak pergi dulu, eh. Siap, Pak. Nah, ini gawean untuk kau. Ini gawean untuk kau, selesai. Bangun, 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 bangun. Ayo. Ya? Ya, Pak. Selesai kau, eh? Ya, Pak. Selesai kau. Mantep ini susu ini. Pak Tur, minum ini nah, susu My Bio dari bos tadi nah. Apa itu RM Bio? My Bio. Oh. Biar semangat, aku lah minum nah. Minum dulu, minum, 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 minum. Aku ni ngantuk. Iyo ini nah, biar semangat. Biar tugas selesai, kita pacak liburan. Nah, ini, Beh. Ini dulu, woi. Nah, dikasih susu. Man. Apa, Pak? Apa, Pak? Cak mano? Lagi minum susu? Weh, lagi minum, Pak. Mantap, Pak. Nah, Pak. Kan? Jadi semangat lagi aku. Nah, kau kan biasa paling kenceng minum sirup kan? Iya, Pak. Kali ini kunjuk susu. Oh. Ngomong-ngomong, si bekicot ini kemana? Tadi tuh, Pak, kan kutawari, aku lah semangat minum susu ini, kutawari, dia masih ngantuk. Terus dia bilang, "Aku nak ke belakang." Dak tahu aku ngapai ke belakang. Jadi, dia kemana sekarang? Ke belakang? Belakang lah, aku tawari susu, minum susu biar semangat. Oh. Dah galak dia, ke belakang. Aku cek dulu ya, Bapak. Cek dulu ya. Bapak tunggu sini apa Bapak melok cek? Melok bae. Melok bae. Bonceng tiga bisa? Bisa bonceng tiga, Pak. Cari dulu, Pak, ya. Ya. Bapak tunggu sini berarti. Iya. Nah, gawat, Pak. Belum. Pak. Kalau kakak ngomong, Pak, di WC. Ngomong apa, Man? Nguap, Pak. Nguap. Astaga. Cak mano, Man? Weh, Pak. Momo, Pak. Momo, Man, lah dia ngomongin minum susu tadi, dia dak minum susu. Aduh, jangan jadi momo. Bukan nguap itu, kita tengok dulu, cobalah. Bapak tu dak galang. Payo. Tidak galak. Cepet, Pak. Makso habis. Iya, cepet, iya, Pak. Sudah, yuk. Cepet. Sini, Pak. Nah. Nah, kan, Pak. Nguap, Pak. Mau, Pak. Astaga. Ini bukan nguap ngantuk, Man. Ini memuai ini. Nguap juga, Pak, namanya, Pak. Ini, Man, ini cak Spiderman kena burung Thanos ini, Man. Aduh, Pak, kasihan, Pak. Aduh, ya Allah, Pak. Udah, Man, kita kabari keluarganya, Man. Karyawan kurang, Pak. Mana, Pak? Ah, cari lagi gampang, Man. Cari lagi? Tapi guna juga dia ini. Oh, ya sudah, baik, Pak. Kau tahu dak rumah keluarganya? Nggak tahu, Pak. Santunan ini cak mana, Pak? Ada salah njuk, Man. Masa njuk? Iya, kita makan be santunannya. Cak dak tahu, Cak tahu, Pak. Iya, Pak. Ayo. Nah.